بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Chers frères et sœurs en islam, bann frer, bann ser ki ena iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou koumans par remersie Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki, par so permision e so lord, alhamdulillah, nou pe reini ankor enn fwa, kouma nou ti anonse, azordi samdi, apre la Salatul Asr, pou nou sesion de kestion e repons depi board Ifta Al-Huda wa Nour. Alor, nou remersie Allah Rabbul Alamin pou tou so bann faver. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, li pe gard nou vivan, alhamdulillah, nou pe temwagn azordi e siziem Ramadan, e nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, li kontign konble nou de so bann faver, li kontign vers so faver lor nou, afin ki nou profite avek le mwa de Ramadan o maximum. Vwala, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki li finn fer nou rezwenn pou nou reponn a bann kestion ki nou finn gagne o kour de la semenn. E nou finn pran sirtou bann kestion an relasion avek siyam, le mwa de Ramadan, an relasion avek roza. Alor, san pli tarde, dan nou sis kestion ki nou ena, nou pas a nou premie kestion. Assalamu alaikum. Kestion nimero 1, par rapor a fidya, kisannla ki merit sa? Eski fidya se donn enn pov iftar? Kestion nimero 2, ena enn personn ki kolekte fidya depi Lerop e li avoy sa an Inn pou bann pov. Eski sa li korek? Fidya an Erop pou enn personn li 160, 150 pound sterling, seki li finn mansione isi. Kan li avoy sa an Inn, li vinn anviron 10 000 roupi. Eski li kapav donn sa enn pov, sa kantite kas la pou fer iftar? Jazakallahu khairan. Alor, kone selwi ki trouv li dan kategori de bann personn ki donn fidya pou roza, ki li pa pe garde, li donn fidya a enn miskin, enn pov, pou sak zour ki li pa finn garde, bazan lor parol Allah subhanahu wa ta'ala kot li dir dan Soura 2, verse 184, "وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين." Bann ki kapav gard roza, zot donn fidya, nouritir d'enn pov. Raporte par Mujahid, li dir, Ibn Abbas finn lir sa ayat la, "وعلى الذين يطيقونه." Alor, bann ki kapav gard roza, zot donn fidya, nouritir d'enn pov. Answit, li vinn dir, sa fidya, li pou le vieyar ki pa kapav gard roza, li pa garde, e pou sak zour, li donn enn pov a manze, lamwatie sa froman dible tann. Alor, normalman, fidya, nou donn miskin ouswa nou donn fakir. Selman sa de kategori dimoun depi bann lalis de bann benefisier de la zakat, nou donn selman de kategori, bann miskin e bann fakir. E kantite normalman ki nou done, kouma Komite Fatwa de Larabi Saoudit dir, ki kantite nouritir nou donn kom fidya. Alor, konsernan fidya, li sifi ki pou sak zour ki to pa finn gard roza, to donn enn pov manze, so kantite, se lamwatie sa. Lamwatie sa, sa se enn mezir, alor li apepre 1 kilo edmi diri ou dible tann ou kiksoz sanblab a sa ki normalman bann dimoun manze dan zot pei. E nou, normalman, se nou, a Lil Moris, nou tir diri, alor nou tir 1 kilo edmi pou sak zour e nou donn enn pov. Sheikh Saleh Al Fawzan, li dir, kantite ki nou donn le pov pou sak zour, se lamwatie sa manze, setadir apepre 1 kilo edmi. 1 kilo edmi, kan nou pez li, sa kantite ki rant dan sa mezir la, li fer 1 kilo edmi diri, ouswa dible tann, ouswa diri, ou seki dimoun manze dan sa pei la. Me selman, erer ki nou bizin pa fer, kouma li mansione dan sa kestion la, se donn larzan dan plas donn nouritir. Alor, ena dimoun fer lespri travay, zot fer zot lespri travers lor bann text. Alor, kone ki selwi ki ena pou donn fidya, li bizin donn an espes, se manze. Li pa gagn drwa donn larzan olie de manze. Komite Fatwa de Larabi Saoudit dir, donn larzan olie donn bann pov manze, sa li napa konte. Sa li napa konte, parski bizin donn, hein, bizin donn an espes, kouma li mansione dan hadith la. Sheikh Al-Albani dir konsernan donn manze, li kapav ou donn enn dine, ouswa dezene, alor nou kapav, kouma dir, dezene, ena dimoun kapav dir, be, nou dan lemwa de Ramadan, alor kone ki fidya, nou pa neseserman tir li dan lemwa de Ramadan. Nou gagn drwa tir li alafin, ouswa apre Ramadan, pourvi Ramadan la traverse, pourvi li rantre, lerla nou koumans tire, ouswa li fini traverse, lerla nou donn li. Alor, nou kapav donn dezene, nou kapav donn dine, nou kapav donn iftar osi, pa enn problem, kouma bann oulama finn mansione. Kouma Sheikh Mohammed bin Salih Al-Uthaymin li dir, nou kapav donn fidya an term de nouritir dan de fason, swa nou kwi manze, nou donn bann pov, ouswa nou donn zot diri kri, ouswa nouritir de baz de sa pei la, de sa landrwa la, de sa rezion la, 1 kilo edmi par zour ki lapersonn pa finn gard roza. Kanta anvway dan enn lot pei, et cetera, et cetera, pena dout, si dan ou pei ena bann dimoun ki pli merit sa, se bann la ki pli merit sa fidya la. Alor, nou koumans par nou pei avan, nou landrwa, nou vwazinaz, dan nou fami, ena fwa nou bizin gete, atansion, ena kikenn ki merit fidya, alor nou donn sa bann la preferans, answit nou get a lexteryer. E tan kapav a lexteryer, napa anvwaye, osi lontan ou pa sir e sertin ki sa fidya la pe bien distribie e li pe al dan bann plas ouswa li pe al dan lame de bann dimoun ki merit sa fidya la. Alor, tan kapav, ou tir ou fidya avek ou prop lame, ou atann Ramadan rantre, ou gete komie zour ki lapersonn pa'nn kapav gard roza, si li parmi bann kategori dimoun ki merit donn fidya. Alor, pou sak zour ki li pa'nn garde, li tir 1 kilo edmi diri ouswa prodwi de baz alimanter de sa landrwa la, de sa pei la, li donn, swa li donn li kri, ouswa li kwi, li done. Kan nou dir kwi, done, li pa kwi zis selman diri, li done, li bizin met kari osi ladan, kouma bann oulama, kouma Sheikh Mohammed ibn Salih Al-Uthaymin finn mansione. Kestion nimero 2. Assalamu alaikum. Si mo'nn fer rousal e mo pa pe sir si enn plas inn gagn delo, eski mo lav zis sa plas la ou refer rousal la? Alor, se enn kestion ki vreman, li atir nou latansion, bann frer e bann ser, kouma enn personn li kapav fer rousal, alor li, enn parti de so lekor pe res sek. Eski li met vetman, li fer rousal, ouswa li met pardesi, li fer rousal, ouswa li kouver anba parapli, li fer rousal? Alor, se enn kiksoz ki vreman intrigan, se enn kiksoz ki vreman li atir latansion. Sa li montre nou, ena komie bann dimoun zot neglizan an se ki konsern sa kestion. Normalman, kan enn dimoun li pran rousal, swa li rant anba enn dous, li mouy so lekor, ouswa li vid delo lor li. Alor, vreman, petet kan vid delo, kapav arive bann plas res sek dan nou lekor, me selman li paret enn kiksoz tre drol. Li paret enn kiksoz tre drol. Malgre sa, nou pou reponn sa kestion. Alor, si apre ki ou finn fer rousal, toutswit, ou remarke ki enn parti de ou lekor finn res sek, ou ena sinpleman pou mouy sa plas la e rousal la li konte. Setadir si toutswit apre ki ou'nn fer rousal, ou pe trouve enn plas ki'nn res sek dan ou lekor, ki paret enn kiksoz tre drol, alor ou lav zis sa plas la. Me si apre enn bon bout letan, ou pe remarke ki ena enn parti de ou lekor ki finn res sek, ki paret tre drol, alor nou sipoze refer sa rousal la. Nou sipoze refer sa rousal la, nou pa gagn drwa mouy zis sa parti la, parski apre enn lepok ki mo pe remarke, alor mo sipoze refer sa rousal la o konple. Ena sertin bann hadis ki dir nou ena sinpleman pou mouy sa plas la, mem apre enn lepok, me selman li pa bann hadis ki otantik. Alor, nou rezim sa masala la, nou dir, si enn personn inn fer rousal, apre avoir linn terminn avek so rousal, linn remarke ki enn plas de so lekor finn res sek. Si preske toutswit apre rousal, linn remark sa, li mouy zis sa plas la. Me si apre enn bon bout letan, li pe remarke ki enn parti de so lekor finn res sek, li oblize refer so rousal o konple. Me nou dir, bann kiksoz koumsa, li intrigan, li sokan, kan nou aprann ki ena bann kiksoz koumsa ki deroule, parski normalman, kan dimoun li fer rousal, li mouy so lekor an antie, li pas savonet, ouswa li pas shanpwin, latet, lekor, alor normalman, li drol kan dimoun pe dir linn fer rousal e enn parti de so lekor finn res sek. Alor, pran prekosion kan nou fer rousal, fodre ki antie nou lekor pe mouye. Kestion nimero 3. Sa, Larabi Saoudit finn koumans gard roza le 2 avril 2022 e Moris inn koumans le 4 avril 2022. E koumsamem, Larabi Saoudit, li pou swa fer Eid le 1er me ouswa le 2 me, e Moris swa le 3 me ouswa le 4 me. E mwa, mo pou koumans gard roza le 4 avril, e mo pou vwayaze pou Oumra le 17 avril 2022, e ziska le 2 me 2022, setadir mo pou dan Larabi Saoudit, sa, ziska sa dat la. E bazan lor la, mo pou gagn selman 27 ou 28 zour roza. Alor, ou kapav advise mwa ki mo bizin fer dan sa sitiasion la? E kestion nimero 2, mo pou kit Dubai le 17 avril a 10 er le matin e mo pou rant Larabi Saoudit a 11 er le matin. Alor, pou konfirmasion, mo pou fer sehri Dubai time e iftar Saudi Arabia time. Assalamu alaikum, e mo espere ki ou an bonn sante. Alor, mo espere zot finn konpran kestion la. Sa frer la pe fer referans a Larabi Saoudit finn koumans le 2 avril e nou le 4 avril. Donk, swa le 1er, swa le 2 avril, zot pou fer Eid. Li, enn Morisien ki pou vwayaze le 17 avril pou al Oumra. Alor, li pou res laba 17 avril ziska le 2 me. Alor, o total, li pou gagn swa 27 roza, swa 28 roza, setadir li pou gagn swa de an mwins, swa enn an mwins. Si mwa la, li pou 29, ouswa li pou gagn de an mwins, ouswa trwa an mwins, si mwa la, li, kouma sa apel, 30. Alor, o fin di kont, li pou gagn mwins ki kantite ki bizin pou konplet enn mwa, 29 ou 30. Nou konn tre bien kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, dan enn mwa, ena 29 ou 30 zour. Sannla, o total, kan li pe koumans roza Moris e li pou terminn dan Larabi Saoudit, li pou gagn 27 ouswa 28 roza. E koumsamem, kan li pe vwayaze, zour ki li pou vwayaze, li pou dan Dubai ver 10 er, li pou kit Dubai, e 11 er, li pou rant Larabi Saoudit, ki ena enn diferans de ler, 1 er tan ant Dubai e Larabi Saoudit, parski nou osi parey, nou ena enn diferans de 1 er tan, alor nou lavans 1 er tan, alor li ve dir, li pou fer iftar ler Larabi, kan li koumans sehri ler, kouma sa apel, ler Dubai. Alor, kone, Sheikh Ibn Baz, rahimahullah ta'ala, li dir, dan bann ka parey, li dir, si zot finn koumans gard roza dan Larabi, oubien dan lot pei, answit zot gard roza pandan leres di mwa dan zot pei oubien dan lot pei, alor aret gard roza zour ki bannla pe arete, setadir dan sa deziem pei la, setadir dan sa deziem pei kot ou ete la, zour ki bannla pe aret gard roza, ou aret gard roza, mem si finn gagn plis ki 30 zour. La, alhamdulillah, ankor bon. Alor, sa fer koumadir, mo'nn koumans gard roza dan Moris, answit mo'nn vwayaze, mo'nn al Larabi Saoudit. Moris inn gagn 29, e Larabi pa ankor fer Eid, zot inn ariv lor 30. Alor, mo kontign garde. Osi lontan ki li dan sa limit de 29 ou 30 zour la, mo kontign garde. Me si zot finn gagn 29 zour, zot bizin konplet le nonb, parski enn mwa, li pa mwins ki 29 zour. Alor, se tro sinp. Selwi ki gagn 29 ou 30 zour, alhamdulillah, ankor bon. Me selwi ki gagn mwins, 27 ou 28 zour, li ena selman pou aret gard roza zour bannla arete, e answit li ranplase apre Ramadan, li konplet le mwa, parski le mwa, swa li pou, kouma sa apel, 29 ouswa 30. Li pa pou kapav gagn 27 ouswa 28. Donk, selwi ki trouve li gagn 27 ouswa 28, mem li koumans dan Moris e li terminn dan lot pei, zour ki bannla fer Eid dan sa lot pei la, li fer so Eid, answit, landime Eid, li ranplas le nonb de zour ki manke pou konplet so mwa. E koumsamem, iftar, nou fer iftar dan plas kot soley pe kouse. Par exanp, mo'nn vwayaze depi Moris, mo pe al Larabi Saoudit pou al fer Oumra. Alor, mo'nn koumans gard roza ler sehri, iftar, ler sehri Moris. Normalman, mo sipoze kas roza ler iftar Moris, si mo ti dan Moris. Me kan mo pa dan Moris, alor mo kas roza dan ler, dan sa pei kot mo finn arive e soley finn kouse laba, kouma li mansione, par exanp, lor ayat Koran, "ثم أتموا الصيام إلى الليل." Alor mo koumans gard roza avek sehri, ler sehri rantre, answit, ler fajar rantre plito, answit mo kontign gard roza, kouma Allah dir, "ثم أتموا الصيام إلى الليل." Answit, konplet roza la ziska al-layl. Al-layl, se kouse di soley, kouma li mansione dan hadith. Donk, kot mo'nn arive, ninport kot sa dan lemond, enn fwa ki mo'nn ariv laba e soley inn kouse laba, alor mo kas roza avek sa ler, sa plas kot soley pe kouse la, kouma li mansione dan hadith de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Sheikh Ibn Baz, li finn et kestione konsernan sa, li dir, selwi ki finn koumans gard roza dan enn pei avek ler de sa pei la, Li kas roza ler kot li ete, sa plas, sa pei kot soley pe pou kouse la. Kestion nimero 4. Assalamu alaikum, Oustaz. Ki manier eski enn selwi ki rat de rakat ratiba apre Isha kapav li lintansion sa de rakat la ek de premie rakat tarawi? Alor, kestion la, li koumsa, pou li vinn pli kler. Enn dimoun, li inn rat de rakat sunnat ratiba apre Isha. Nou kone ena 12 ratiba dan enn zour, dan 24 er tan. Ratiba, setadir bann sunna ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn forteman rekomande pou fer e li pa ti pe kite zame. De avan Fajar, kat avan Zohar, de apre Zohar, de apre Maghrib e de apre Isha. Sa frer la pe dir, li inn rat de ratiba apre Isha, petet imam inn fini koumans fer tarawi. Mintnan, li inn vini, li, e eski li rant dan tarawi avek lintansion sa de premie rakat tarawi la, li de sunnat ratiba e osi de premie rakat de tarawi? Alor, bann oulama finn diverze lor la, ena inn dir wi, ena inn dir non. Alor, normalman, se non. Kan nou rant dan tarawi, parski tarawi, se enn sunna separeman de sunna ar-ratiba. Sunna ar-ratiba, li ena so lintansion, se enn sunna separeman de sunna ratiba. Alor, Sheikh Uthaymin, li dir, selwi ki rantre dan tarawi avek lintansion sunna ratiba, li fer li zis sunna ratiba. Ok? Answit, deziem, de premie rakat dan tarawi la, li koumans li so tarawi. Answit, lerla, li bizin ranplas so tarawi. Answit, li bizin ranplas so tarawi. Mo redir li. Selwi ki finn rat sunna ratiba de Isha, li finn vinn dan masjid. Si li pe rant dan sa jamaat la avek lintansion sunnat ratiba, sa de premie rakat tarawi la, li bizin selman de sunnat, li bizin selman avek lintansion de sunnat ratiba. Li pa gagn drwa fer li avek de sunnat ratiba e de sunnat tarawi anmemtan. Alor, si li anvi koumsa. Sinon, kouma sertin oulama dir, li rant avek so tarawi, answit, apre tarawi, li fer de sunnat ratiba, me ena alim dir non, la si li pa korek, parski sunna ratiba, li bizin avan tarawi. Alor, Sheikh Uthaymin finn donn enn meyer solision. Li dir, si to anvi vreman gagn sunna ratiba, lerla to bizin ranplas to tarawi. Sa de premie tarawi la, to kont li kom sunna ratiba. Lerla to rant dan, apartir deziem batch tarawi, to koumans to tarawi twa, lerla kan bann la pou fer witr, pou to retard to witr, to fer de sunnat tarawi, lerla to fer to witr. Alor sa se solision ki bann oulama finn done, nou pa gagn drwa rant dan tarawi avek lintansion sunna ratiba, parski normalman tarawi nou fer apre sunna ratiba de Isha. Kestion nimero 5, avan dernie kestion. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Enn ser pe demande si kan fer doua osi lale bizin bouze. Donk, nou konn tre bien ki kan nou fer zikr, tilawatul Quran, zikr. Alor, zikr nou gagn drwa fer li avek leker osi. Me tilawatul Quran, se bizin ena batman lalev, batman lalang. Mem alantour de nou pa pe tande, mwa mo bizin tande. Sa apel tilawatul Quran, kouma Sheikh Ibn Baz, rahimahullahu taala, li dir. Li dir, al-qari lil Quran, se selwi ki bat so de lalev. Enn lekter, se selwi ki bat so de lalev. Sa pou Quran. Me zikrullah, sa nou kapav fer li avek leker, parski nou kapav fer zikr avek leker. Me selman meyer nou bat nou lalev osi kan nou fer zikrullah. Tandis ki doua, kan nou fer doua, se lev lame, invok Allah subhanahu wa taala. Alor, Sheikh Ibn Baz e ankor bann oulama, zot dir, parey kouma nou fer tilawatul Quran, nou bizin bat nou lalev, nou bizin bat nou lalang, bizin ena mouvman, mem ki alantour de nou pa pe tande, lerla nou et konsidere kom selwi ki fer tilawatul Quran, sinon non. Alor, koumsa mem, li dir doua osi parey. E sirtou doua. Parski doua, se enn demann, enn reket. Mo fer demann par laparol. Setadir mo koze, mo demande. Setadir mo koz avek Allah, e laparol, li pa et konsidere kom laparol, eksepte kan ena batman lalev, ena batman lalang, mem alantour de mwa pa pe tande. Sinon, li pa kont kom doua, li kont kom enn panse dan mo leker. Enn dimoun fer doua koumsa, san bat lalev, san bat so lalang, kler, li fer doua dan so leker, Sheikh Ibn Baz dir, pa apel sa doua, apel sa enn panse, enn fikr. Selman enn panse, li dan so leker. Tandis ki nou gagn drwa pans Allah dan nou leker. Me doua, non, nou bizin bat nou lalev, bat nou lalang. Alor, Sheikh Ibn Baz, li kler lor la, li dir, "إن الدعاء إذا لم يتلفظ به الإنسان لا يستجاب." Li dir, doua, Si enn dimoun pa bat so lalang, pa bat so lalev plito, e pena dout pou ena mouvman lalang, alor li napa et exose. Ala vwala enn parmi bann koz, bann rezon ki fer ena dimoun dir, "Mo demande mem dua, selman mo dua pa aksepte." Enn parmi bann rezon, se li pa bat so lalev, parski dua, apel li dua kan ena batman lalev, la ki apel pe koz avek Allah subhanahu wa ta'ala. E kestion nimero 6, e dernie kestion pou sa sesion la. E kestion anonim pou Fatwa Series. Assalamu alaikum. Mo'nn travay depi boukou lane e mo'nn ramas enn som larzan pou ledikasion mo trwa zanfan. Mo'nn resi ramas som ki mo pe bizin la pou servi dan prosin 18 an pou bann zanfan, mashallah, tabarakallah. E aster mo ena lintansion aret travay, mo'nn met kas la dan enn kont apar e mo pa tous sa kas la ditou. Zis kan gagn lintere, mo tir li, mo donn dimoun. Eski mo bizin tir zakat depi sa kas la sak lane pou li diminie, li ale mem? Jazakallahu khairan. Premierman, nou dir, alor, pena dout, se enn bon inisiativ, enn dimoun, li pans lavenir de so bann zanfan. Alor, parey kouma nou pans lavenir de nou bann zanfan, nou lavenir pou dounia, koumsa mem gagn traka osi pou lavenir axirat de nou bann zanfan. E kone ki, deziem kiksoz, met larzan dan labank, si pena okenn nesesite pou met larzan dan labank, nou bizin pa mete. Me selman, si lasom li for, enn for som li ete, alor, lerla, akoz lalwa, nou bizin met dan labank, me selman nou fer enn sistem ki li enn kont ki lintere pa verse lor la. E si arive li enn kont ki lintere verse lor la, nou bizin debaras nou de sa lintere la. Alor, nou debaras sa lintere la, me avek kondision, kouma bann oulama finn dir, nou pa res met dan labank, res gagn lintere, res debarase. Enn fwa pou tout, nou fer, nou lav lame avek lintere, nou debaras nou par donn enn pov, alhamdulillah. Me li bizin enn sistem ki sa kou lintere pa akimile lor la, sa an se ki konsern lintere e met kas dan labank ki nou finn reponn dan plizier sesion, nou finn reponn konsernan bann kestion sanblab. Kanta ramas larzan pou letid pou bann zanfan, e eski ena zakat lor la ou pa, ouswa ena zakat? Alor, pran li kom enn prinsip de baz, tou larzan ki nou ramase, nou garde dan labank ouswa lakaz se nou, si li finn ariv lakantite, setadir finn ena nisab ladan, e sa larzan la finn res kot nou pandan enn ane o konple, lane Hijri, kone ena zakat lor la. Alor, kone, larzan ki garde pou fer depans lakaz, bidze ki finn vote, larzan ki garde pou fer depans lakaz, si ena lakantite ladan, setadir swa valer 85 gram lor, ouswa 595 gram larzan, silver, si ena sa valer la, e finn fini gagn enn an depi ki sa larzan la li la, e ena sa valer la, kone ena zakat pou tire ladan. Si larzan ki nou tire pou nou garde pou fer depans lakaz ena zakat, koumsa mem larzan ki enn dimoun ramase pou marye, pou fer maryaz, ena zakat ladan, si ena lakantite, e enn an fini traverse lor la. Koumsa mem larzan ki pe ramase pou konstriksion lakaz, ena zakat lor la, si ena lakantite, e finn fini gagn enn an. Koumsa mem, larzan ki ramase pou al fer hajj, ena zakat lor la. Si nou pe ramas larzan pou al fer hajj, e ena nisab ladan, 595 gram, valer, li valer 595 gram larzan, silver, ouswa 85 gram lor, so valer, kone ena zakat lor la. Dan si sa bann kiksoz la ena zakat lor la, larzan ki mo ramase pou letid de mo bann zanfan mo'nn garde, kler, si ena nisab, e osi, finn gagn enn an depi ki sa larzan la li kot mwa, kone ena zakat lor la. Sheikh Ibn Baz li dir, konsernan larzan ki ramase, ki gard dan labank, pou letid de bann zanfan, pou fer depans, pou tir ladan, pou depans lor letid de bann zanfan, li dir sak lane ki vini, sa larzan la, si ena kantite, se ena nisab, valer 595 gram silver, larzan, ouswa 85 gram lor, sak lane bizin tir zakat lor la, si finn fini gagn nisab, e finn fini gagn enn an ki sa larzan la li kot mwa. Alor, li pa enn kestion de mo pe ramas larzan pou letid de mo bann zanfan, bizin pa tir zakat. Kone tou larzan ki ramase, garde, stoke pou bann travay, kone ena pou tir zakat lor sa bann larzan la, e si ena nisab, 595 gram silver, ouswa 85 gram lor, e finn fini gagn 1 an depi ki sa larzan la, li kot mwa, ki li swa dan labank, ouswa li dan kof, ouswa dan larmwar, kot mwa dan lakaz. Vwala, sa se sis kestion ki nou finn swazire pou sa sesion la. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua, ki li donn nou lakonpreansion de nou din, e ki li dekoul lakonpreansion de seki nou finn ekoute dan nou leker, e ki li fer nou aplik nou din, pratik nou din, selon Lakoran, lasounna, e konpreansion de bann salaf saleh, e selon repons de bann oulama ki dign de konfians. Vwala, nou retrouv zot pou enn prosenn sesion merkredi, inshallah. Alor, touzour, nou pou fer enn reket avek zot. Evit avoy bann kestion ki pena relasion avek Ramadan, zakat, zakatul fit, Eid ul Fit, i'tikaf. Evit bann kestion. Avoy bann kestion ki ena relasion avek sa bann topik la, Ramadan e tou seki konsern Ramadan, so i'tikaf, so Laylatul Qadr, iftar, sehri, et cetera, et cetera, zakat, i'tikaf, Eid, regleman Eid, avoy bann kestion an relasion avek sa, nou pou donn sa bann kestion la preferans. Alor la, nou pe triye bann kestion, tou bann kestion ki pe vini. Si li pena relasion avek Ramadan, nou pe retard li pou apre Ramadan, pou nou reponn lor la. Nou pe donn preferans a bann kestion an relasion avek Ramadan. Alor, sezi lokazion, poz zot bann kestion, e inshallah, nou pou fer le mie posib. Si bizin azout enn de kestion, alor nou kapav azout li, me selman li bizin ena relasion avek Ramadan. Si kestion la ena nesesite reponn li, alor nou pou azoute, inshallah, nou pou reponn li merkredi, inshallah, e sak samdi. Donk, sak merkredi, nou retrouv zot a la mem er, nou finn sanz ler la, li vinn a 16h35, dan plas 16h45, lefet ki Maghrib pe koste, nou gagn boukou letan apre Asar, pou al ziska Maghrib, nou kapav angaz nou dan ibadat Allah, dan dua. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.